Terima kasih. Salah masak sebenarnya, ini mah mie kuah, bihun kuah jadi asin. Ketemu lagi dengan Mus Kokobok. Hari ini mau makan mie ala Korea, rezeki langsung diekspor dari Korea. Mie spesi kimchi. Kari mie spesi kimchi. Ribet. Asem pol. Asem. Dikat dah. Terima kasih. Salah masak sebenarnya, ini mah mie kuah, bihun kuah jadi asin. Udah mana ya? Hah? Udah mana nih?